Ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иазгәаҭоуп аҿкы еиҳа излаҽны иҟоу ИВЛ аппаратқәа рахь ииарго апациентцәа рзы даҽа ԥшьҭыԥк архиара. Уи азы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит аҳҭнықалақь ахадара ахарџьала. Уажә ԥшьҭыԥк роуп иҳамоу, ԥшьба аппаратқәа ҳамоуп, еиҭа ԥшьба ҳарҭоит, аха уи иахьааҳҵо аҭыԥ ҳамаӡам уажәы. Уи иахьааҳҵо аҭыԥ, нас, ахәышәтәырҭа аҟны иҳамоуп помещениек, убраҵәҟьа, нас, аремонт ҳзааҟарҵараны иҟоуп ақалақь ахадара. Иахьа уаҵәы иалагоит ааҵара аремонт, нас иҳауеит ааҭыԥк, ареанимациа ааҭыԥк. Убри инаҷыданы Аҟәа ақалақь ахадареи ахәышәтәырҭа анапхгареи ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит изхашәало, мамзаргьы рхы иадмырхәо акислородтә баллонқәа рымазар, ахәышәтәырҭа иарҭарц. Ҳамҭак аҳасабала адкылара анаҩсгьы ақалақь ахадара азыхиоуп урҭ раахәара, мамзаргьы апандемиа ахьынӡаҟоу қьырала ргара. Кислородный баллонқәа уажә иҳамоу ҳазхаӡом, убри азыҳәан, нас, аҳәара ҟаҳҵоит, аӡәыр аҩны имазар, нас, акоума, ҩбоума шаҟа рымоу, иаҳзеизыргар, иаҳзааргар иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәо, даара иҳахәоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 37-ҩык апациентцәа, урҭ рахьтә ԥшьҩык аҿкы еиҳа излаҽны иҟоу, ИВЛ ахь ииаго роуп. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ковид-19 зцәа иалоу амедицинатә цхырааразы ирыдҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иааубаратәы ишацлаз. Ахәышәтәырҭа 35, 37 ҭыԥ ҳамоуп, есқьынагь иҭәуп. Ианҭацәу аӡам аамҭа, аӡә дылаҳәиаауеит, иҭыԥ аныҭ аӡә дааиуеит, аҭыԥқәа ҳазхаӡом, ачымазцәа аауеит, ачымазцәа ааргоит, рҭаацәа иааргоит, скорая помощь иаанагоит, иахьаҳго ҳзымдыруа абра ҳгыланы ианаҳаӡбо ауп, Гәдоуҭа иҳашьҭуама, Аитар иҳашьҭуама, анахь ҳрацәажәоит, арахь ҳрацәажәоит, абас ҳгәаҟуа иаҳаулак, нас џьара ҭыԥк ԥшааны идәықәаҳҵоит. Избан акәзар, иҳазхаӡом, аҳауа назго аҭыԥқәа уиаҟара ирацәаны иҳамаӡам. Нас акислород ҳәа захьӡу убри аппарат ИВЛ ҳәа иҟоуп, ԥшьба роуп иҳамоу. Нас егьырҭ акислород ҭыԥқәагь ҳамоуп, еиҭа 15 раҟара, аха ирызхаӡом, ирацәаны иаанагоит акислород зҭаху ачымазцәа. Мызкы аԥхьа иҵкьыс иаҳа ирацәаҩны иааргоит уажәы. Аҳақьымцәа даҽазныкгьы ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит акоронавирустә ҿкы амҽхак амырҭбаарц азы асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц, шәхы ишәыкәша-мыкәша иҟоу ргәабзиара ишәацклаԥшла, шәазхәыцла уахгьы-ҽынгьы ахәышәтәырҭақәа рҿы зуалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа зҭагылоу. Ишәгәалашәоз, Аԥсны ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлацыԥхьаӡа аҳақьымцәа рылшара шмаҷхо. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.